Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, ma bi xêr. Yona şondo rind delal, amnan newxwe nîşan ker amnan. Ewro Antalya de hewa xeylek vêşî bîyo germ. Hinik zî bû nem, amnan xeber daya, amnan dest kerdo pey. Gel şarê ma, amnanê şima xêr bo. Amnanê şima bereket bo. Amnanê şima wextê rencberan, aşmê rencberan, aşma hezîran bereket bo, xêr bo, rind bo, weşî bo, serbestî bo, biratê bo, seyobînê bo. Şima se kenî, rindî, weşî? Şima vînên ez rind a, keyf mi ca de o. Keyf mi, ez têna yo çî ra keyf gina, eger ez beşkî hendê serê derzîn, serê derzîn mi marşê xwu de vatîya. Hendê serê derzîn kar û gurê ma Zazon û xusûsîyetê zî semêd kar û gurê ma Zazon, zon ma, zonê ma, ziwanê ma ser yo di çekû biyarî pîyet, yo di çekû ma pîya vac, yo di çekû ma pîya muşere bikir, muşere bikir, muşere bikir. Ewro bindarîyê zonê ma, bindarîyê ma Zazon di hebî şahîrê ma yê ercîyayê, qedirgiran, roşnabêr, canfîda, zerrîgerm, meymanî. Eyn ra yo Firat Elî yo. Firat Elî bi xwu şarê Gimgim a rengîn. Gimgim, Gimgim welatê Xizirî ya. Welat Xizir, welatê ma wo. Ey zonê Xizir serê wonenê, zonê Xizir ser xizmet kenê, zonê Xizir ser nusenê, nuşte, nuştexon xwu anê werti û binati. Wazên ki şarê ma nuştê eynon biwonir, zonê xwu biwonir, zonê xwu qise bikir, qal bikir, binusir, binusir, binusir. Şaîrê ma o bîn zî xorto delal, erdîşê ey sîya ya, ama zerrê ey pak a, sipî ya. Ew xwu welatî xerîbey di cuyen, welat xerîbey di nişeno ro, kar û gurey xwu ken. Ew xwu zî şarê Çolîg, Bîngola rengîn, Çolîgê ma, Koyê Sipî ra, Koyê Sipî. Nameyê yi Îsmaîl Baytemur o. Îsmaîl Baytemur ew xwu welat Îtalya di cuyeno, ew xwu xerîbey di cuyeno. Ew zî beno meyman ma û şima bindarîyê ma Zazon. Şima pêro pîya xeyr û selamet amê, sarê mi ser û çimon mi ser amê. Ez texmîn ken şima veng mi eşnawênê, veng mi yenê şima. Belê, gel şarê ma, miletê ma. Yo milet hetonêgî rengê xwu miletbîyonî di megîrî se, neşkena zon xwu zî ri war vêcir, neşkena zon xwu zî bero yo ca. No semeda ma çond, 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 çond miletînib, şarînib heq ma o. Çunkî watono ki yo kes biyarên xwu ver çimon, eger ki rîye ra şuêro, bikiro zerrey yo bîr, ey kesê bînê ki der dûmare ra vîyerênê ra, ey gereka şêrê gazîyê ey, yê ey bîr ra vejî teber bixelsinê. Nê, zonê ma hawo qirikê ma nê însananê de inkey serronê ma de cuyênê, uca de fatisîyawo. Ma niwazênê bifatisîyo. Ama no semeda zî têna ma nî, gereka ma cad bikir, mirad bikir, xebat bikir, miletê ma nuştixwanê ma nas bikir, bisirasnir, kitabêne eynon bigîri, biwonir, cê ra fom bikir. No semeda kar û gurê ma xeylek û vêşî zî zehmet o. Zehmet o çunkî pazarê xwu kêm o. Zehmet o çunkî leti lete o. Zehmet o çunkî bîyo vila vila. Zehmet o çunkî ma welat azad nîyo. Ma şaraber, nîyozkî belediye ma dest nîyê. Muxtar ma xizmetê zonê ma di nîyê. Belediye xizmetê zon ma di nîyê. Mekteb xizmet zon ma di nîyê. Gazete xizmet zon ma di nîyê. Televîzyon xizmet zon ma di nîyê. Radyo xizmet zon ma di nîyê. Çi hend çîyo ke ez bûma re hetonê sêr sibayê, ma rî kar û gure nikên, xizmetî zonê ma nikên. No semeda, ini semeda, ew semeda. Gereka ma zaf bigir, ma gerek yo bîno ra hes bikir. Ez xwu sê macir cîron, çi Zaza gu ben, xwu ra vaj Zaza ez Kird a, xwu ra vaj Zaza heta Tirk a ferq niken. Ew Zaza gereka ma cir wahar vêcir, ci ra hes bik sifte. Tabî kî ma lemê xwu yo bîn kên, ama ma pîya yê. Eger ma pîya, eger ma pîya nefes bigêr veng ma şen yo ca. Eger ma her kes quncîk xwu di vaj ez ra, ez heqlî ya, ew bîn neheq o, ez durist a, ew bîn durist nîyo, ez pak a, ew bîn xirabin o, wellahî û bîllahî emir ma vîyereno şen, ma niresên yo ca, ma semêd zon xwu ya ca verdir yo xeymo çadir ronir. Ma neşkên yo mîyîn bikur, mîyîn, mîyîn. Şima zon mîyîn çi yo? Mîyîn iz ma neşkên bikurê. No semeda rica kena yo bîno hes bikên. Rica kena yo bîno bipawên. Rica kena çi şima Dêrsim ra bên, çi Gimgim ra bên, çi Çolîg ra, çi Pali ra, çi Hênî ra, çi Pîron ra, çi Sîwereg ra bên, çi Çermûg ra bên, şima çi Erganî ra bên, çi Diyarbeg ra bên, çi Ezirgan ra bên, şima çi Sêwas ra bên, şima çi Malatî ra bên, şima çi Aldoş, yanî Gerger, Adiyaman ra bên, ça ra bên bibên, ama sifte yo bîn bipawên, yo bîn hes bikên, yo bîn bisînên, bisînên, bisînên. Çi ferq semêd zona wertê ma yo bînone di qe çin o. Belê, eka ez o vînen, şaîr ma û ercîye Firat Alî anuk ma sêr keno. Ez sifte xêr ameyîş şima bikeri, kam esto? Hüseyin Çelik, ti xêr amê, bira ercîye. Hakkı Balık, ti xêr amê Hakkı û bira, ti çimon ser amê. Cumali Kahraman, aw nuştox ma û şaîr ma haw Swêd ra ma sêr keno, ti xêr amê, saro çimon ser amê. Ez ê bon. Ha. Derya Topaç, Derya Topaç, şarê ma yê Dêrsim, ti xêr ameya, oya ercîyayê, saro çimon ma ser ameya. Belê. Inka ez a vînen Firat Alî Xoca haw ma sêr keno. Firat Alî Xoca, ti xêr xwu, kamera xwu bişaw. Ez kamerê to bigê, tu bîye, bibe yeser bi mêmon. Îsmaîl Baytemur, birawo ercîya, ege tu tîya de se, tu zî kamerê xwu bişaw. Ma dest programê xwu bikir. Ez zaf, zaf qise mekir. Ez timi qise kena. Ez hes ken şima vatê xwu vajir, qisê xwu vajir. Bêrin, bêrin. Heyran Allahê şima bî. Heyranê Xizirê şima bî. Elî Firat Elî ame, ez kamerayî bigir. Ey dima Îsmaîl iz înşallah yeno. Evet, bu kişi teknik sorunları nedeniyle katılamadı. Firat Alî, dezaw ercayî, sen ti yo bini program ra vecir, Facebookê xwu çî ra bigire, namê xwu vacire, güncelle, teknik sorunun varmış. Newi kir, newi kir, newi ra bîyê kamera xwu bişaw. Ömer Faruk Ersöz, şaîrê ma û erciyayî, şarê Çolîg, şarê Ko Sipî, birawo delal, tîya ra hetonê cawk ti tedê, silam û kilam, kom kiştê tu de, natê tu de, wetê tu de, ti hetê pîrû ri silam û kilam ma germ, germin estî. Ti zî xêr amê. Kazım Koçak, ti xêr amê birawo delal, xorto erciyayî û tidî von, ma vatên yakışıklı ra ma vatên forslî. Xorto forslî, ti zî xêr amê. Mekansız Nurettin Batur, Batur, belê. Ti xêr amê, sar û çimon ser amê, aleyküm selam. Kamerê ma yona amê, ma ê bon komo. Honc Firat Elî Xoca o. Îsmaîl na rê yeno. Belê, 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 belê. Emekdarê ma o gird, pîl, Zaza Press, ti xêr amê. Çimonî ser amê Xoca ercê. Sermiyan. Ferhat Elî, ti xêr amê, ti reng da ma, maşallah, ti xêr amê. Xêr miyan de bê, senênê, durum çik o? Durum ti vînenê, ez êr, şima vonê se, ma vatên xizik, ine reng ra vonê se, xiziko sipî mi gureto pira. Ez sinî asena a qedo, keyfê mi ca do, ez watono tor yo kesa zazakî qise bikir, vate vacirê, ez ben şa, ez ka şa ya. Ha. Wele ma zazakî rind qesey kenîme. Ez zona tu rind qise kenê, tu şaîrê ma yê, tu qey gerek rind qise bikirê. Ti yo merdimo rind qise meke, rind nuseno zî. Ha. Wele xebetînme, qaytê weşentine ra dime, qaytê halê welat kenîme, çi est çi çin o. Milet tay bîyo mirozin, keyfê xo ca de nîyo. Ma jî vanîme to nêbe, ma honday serê, honday weşantayîne dîye, weşantayîne rê honday rind nêbeno, dest xo kerê, bixebetîyê, sebetanê zon bixebetîyê, sebetanê nona xo bixebetîyê. Na jî vêrena ra. Na jî vêrena ra. Ma gereka zaf bixêr, şew roj bixêr. Şew roj. Evet. Xoca erciyayê, Îsmaîl Bay Temur şaîrê ma erciyayê, haw ma sêr keno, tu zî kamerê xo bişaw. Xêr amê. Îsmaîl Bay Temur, tu zî kamera bişaw, ini sîstemê ti zon ma dîrê hem merdim eşkên bigêrê, şima wird pîya mêmanê, ama sobna kes biyerê ser edebîyat, ma zazon vatê xo vacirê, ey zî eşkênê biyerê. Ez va surprîz şima, ma wazên surprîz bibe. Rarê surprîzan bikerên yanî. Pekî, Firat Elî Xoca, embazê ke alwazê ma yê ke to nisrasnenê, ti eşkenê jo bîne behsê xo bike, ti kamca amê dinya, çand serrî yê, qij, doman estî, çinî yê? Heya, heya. Ez Gimgim de dewa Muska de bîyo, 1965 de serrê, no harlerdê Gimgimî yo peyên serrê, aye ra ver ez bîyo. Harler şikir nêno mi vîrî, harler de jî ma xêl peyayê xo kerdî vîndî. A waxt ewk bîyo. Mekteba virnêne dewe de wende, erdime, na ê ortêne ma şîme Uskira esta jü nahîye bîya waxt, aja wende. Na hunermendî ewkî guretîne sera mektebe Gimgim de bîye, ma aja wende. Sebet serê asin ra, na karê asin kenîme. Belê. Erdime jî unîversîte na Ankara de wende, nika Îzmîr de xebetîno, malimtîne keno. Gegane nîya zonê ma sera çimîya nivîsneno. Mucilîye keno. Ti wes bî. Yanî vanîme dolime ameyme vengê ma kî jûkek kî wazeno biheşno vengê xo biresnîme de ya jî ma wazenîme vengê jû xêrxazî biheşnîme verba de şonîme. Hînî ewk kerîme, roja derbas kerîme. Belê. Hevalê ma o bînî jî amo. Xêr amo. Îsmaîl Bey Temur, ti xêr amê, mi niwaştî vatê to bibirnê, Firat Elî. Îsmaîl Bey Temur, şarê Koyê Sipî, ti xêr amê. Xêr mondê, çimon ser, ez şar Koyê Mêrgmîrî ya. Şarê Nexşûn ya. Ko Sipî zinê ma yo, her canê ma yo. Xêr mondî, şima pîyor xêr omê, ombaz zî geyte ma gueştarî kenî, ma temaşa kenî. O ombaz erciyayî şaîr ma yo delal zî xêr omo. Ma çê yo bîn hend nîsirasnên la, ez hurmeton xo ci rona zon. Hetona ombaz û koyîtî, hetona ko ma sîyer ken. Pîyorine ra ez hurmet xo û silamon xo yê germinon ci şawana kum o ko kum ca do. Ê wele ti xêr amê çimon ser. Îsmaîl, tu rona nidî, ti xêr a, ti îrdiş kera sipî, ti xo ker pîr su, yanî dêr tu est? Nîya xêr, Allah derd nîya, derd o, derd çinik Allah. Çünkü derd ma gird, derd ma ti zon, derd ma, derd ma zon ma yo, derd ma şar ma yo, derd ma edebîyat ma yo, derd ma senat ma yo, derd ma şîîr ma yê. Ê ma hin derd xo di bikir, xo ri barê kir û ma eger ma vaj ma derdin nîse, ina xîlaf yena. Tabî kî, elbette kî ma derdin û in eşq in welatî û in şar ma, ma zêrid ho girîyen. Û in girîyayîş iz, eg ma vaj tesîr ma ser nîkense ma xîlaf von. Yanî yo giro kuar ho ma qirrik do. Belê. Baro giran, ti baro giran ser ma êr şîron van înşallah. Zîhnî Özdilek xoca ercayî ti xêr amê, Xizir to rê to bo. Paşa Bel ti xêr amê. Lütfiye Bulut alwaza ercîyaye ti xêr ame, çimon ser. Paşa Bel tîya bî, Cihan Canqa dewij mi Îtalya ra haw kiştê tu do, haw pîza weno, pîza. Cihan Canqa ti xêr amê. Belê, Ehmed Koyunay çi vano? Tîya çi van, van şewê şima weş bo, şemdirê serkewtin wazena, şima rê serkewtin wazena, jo bîney zî wazena, keyf, weşîye wazena, der keno ama ekran ra vîyereno ra. Belê, ez ê bon sobna kam esto, çimanê ser şima amê, embazê xo kaş kenê, wa bêrê program bindarîyê ma Zazon guştar kerîn, guştar bi. Mahmut Kurtal bira, tu xêr amê. Mahmut Kurtal, değerli dostum, arkadaşımız Türktür. Çok değerli bir arkadaştır. Evet, bu yeni hesabım diye hesabı kapanmıştır Sayın Kurtal. Epeydir birbirimizi takip etmiyoruz. Hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Evet. Şimdi biz nasıl başlayalım? Ma sifte Firat Elî ra ci bigîre, ma rê Gimgim ra, koyê ma vatêne çi, koyê çi baba bî, koyê baba esto. Burada bir şey düzelteyim. Mahmut Kurtal Türk değildir. Mahmut Kurtal yani Zazacayı unutmuş bir Zazadır. Öyle mi? Tamam. Evet. Çiko vano çi? Mahmut Kurtal Zaza o vano, Tirk nîyo, mi vatê qey Tirk o embaz. İsmail Kero ra. Belkî zon Zaza o, Zaza. Bîyo Tirk. Zon ma asimîle, yanî maalesef zon ma nîyo zono. Belê, ma zî gerek aw qidî nêb, no semeda ma gere zaf bigurîme. Belê. Firat Elî, tu ma rê yew şîre, koyê komca ma vatên, koyê di vacirî koyê rind o, ona gulerî ko tuj o, ma vatê ko tuj, Gimgim de esto. Haw ser zonê mi do ha. Koyê Şerevdînî. Şerevdîn esto, aw meşhur o, jona kos est, Koşkar, Koşkar, Koşkar babayê. Koşkarî. Koşkarî. Heya. Koyê Koşkar Gimgim de nîyo? Yanî gorê koyê Bîngolî û Şerevdînî, koyê Goşkarî onday girs nîyo. O koyê de qijkek o. Qijkek o ama rind o, sê yo ti dî qijê qijkekî estî ya, sê eynî rind o. Rind, rind aseno, awa xo weş a. A, wele. Ti ma ra jo koyê Koşkar ra va hes kenê, Çolîg ra hes kenê, ma rê jo şîrê xo dest pê bikirê, ma dest pê ke programê xo. Bena no, jü ke buanî şima rê, tenê serê ci kîme. Tamam. No cîranê mi Îbrahîm Nûweş o, ci rê belkî goş nano ma ser, nêzano, ci rê selama biroşnê, şifa û xêr bêro ci rê. Amîn. Xizir ci ey bo, ez çar ponc roj her roz pê qise keno, ey eşkera kirî madem to va. Ew ti zanê, zimistanê Îzmîr de roşen, nişeno ro. Wisaranê şeno welat, ma vatên kuarê, kuarê hêmînî. Ey mîyesanê beno yegayan. Ey diyar domarê kê xo têl esto, tel qilîyo ra gino destê cir. Şu tentirot çî kerdo, aşî kerdo, di roj cuwa pê bedenê ey pîyer qesîya û pîye. Çar ponc roja Erzurum de, niko şehir hastanesî de rakueno, mi ew rojî qise kerd, ew roj gerek ew mêmarê ma bîna. neşkeno biyero program, hema jî cilon dono, seno ma pada, Heq şîfa xêr, berjîn xêr bido ci. Amîn. Belê. A wext ez cû şîîre biwanî, selamanê xo jî biruşnime îta Îbrahîm rê. Gulê şanî, gulê şanî danê tanî, xeyalî rew bî kanî, deştî bî berz, rayî bî varî, roştî bî tarî, gulî kewtê xalî. Zereyê gulîstana de mi jû gule ra hes kerd. Ze hewnê şewa, xeyal meyalêno mi vîrî. Ne şima pers kerê, ne ez vajî. Ze şanikê de derge, ze raya bêpenîye, ze gola bêbine. Mi jû gule ra hes kerdbî. Ze azmên paka, ze awe zelal. Ze boya misk û amberî hînî weş, jû bîna xo mi kena serxoş. Ne eşq maneno, ne jî dej. Gulî derbaz benê zerê dema ra, zerê eyama ra, zerê demsara ra. Verê çimanê mi ra gulê wisarî, gulê hezar rengênî, gulê şodirî, gulê şanî, gulê surî, gulê têşanî. Nika gula awa dano ebe hêstîra. Mi kenê vêşan gulê şanê. Pela ra roştî pale kena. Rûyê xo çarneno, rûyê xo çarnenê mi gulê vilêçewtî, rengê xo beno zê adir, nêşkîno paçkerî. Mi jû gule ra hes kerdbî, çê xo verê kendal bî. Cê xo verê kendal bî, mi jû gule ra hes kerdî, şîyê peynî de verê kendal de mende. Ti wes û war bî, cigerê to wes, xoca ercî. Eyvallah, şima jî weş war benê. Îsmaîl bira, jo persê to bikerê. Yanî ka wextonê ke ma vanê, senat, şîîr, edebîyat, roman, hîkaye, vîstonek, enî pîyerê enî 40 serrê peyîn de Zazon de vêşî, yanî xeylek ver şîyê. Ama ma vacî ki sê milet, sê şarê pazarê xo gird nîyo, yanî pazarê xo, yanî ma vacî nuştoxê xo, şaîrê xo zêd vêşî zaf bîyê, ama pazarê xo teng o. Yanî wextono ki miletê ma no semeda ona fam kena, şîîr, mitrib, Arapça yanî sanatçı mitrib derler ya, mitrib, işte, şucu bucu, yanî bizim, ma Zazon de vercî de zî o qeyde o. Mesela senat ma de vêşî ver nîşîyo. Yanî sê gure eyb vînawo. Înî serranê peynî de xeylek ver şîyo ama miletê ma de cayê xo nigureto, nitepişto. Yanî wextono tu va ma va senat, şîîr, ti eşkenî çi vacî yanî? Çi gironê xo semêd şêlîka mileta esta? Ka, ez teşekur ken semêd ena sewalê tu, ena persê tu. Aslında, yanî ti hola bun tira se, ena sewalê tu zaf giron, zaf xêrî ya. Ez ferqinde ya la her çîz îtya ya girêdayo. Çimok yo qumok wahar senatkar xu, wahar hunermend xu nîyevêj, ha en hunermend ha senatkar ben, ha siyasetçî ben, ha niştox ben, ha felsefecî ben, ferq nîkon. Ferq yî çinik o. Eger yo qumok, yo mileta wahar senatkar xu, wahar hunermend xu nîyevêj se, o huner iz ver nîşin. O milet iz ver nîşina. Yanî hunermend Eynê yo milet o, yo ca de. O milet zê ma, yo ez, yanî mi gore, miletê ma, ma pîya cuyayê Mezopotamya, ma pîya cuyayê, hêt ma zon Kurmancî esto, zonêko zaf xidar o, zaf weş, zaf rind, edebîyatir, sen'etir zaf rind nişen ruye, nişt ruye. O iniz ez vaj, iniz mi gore dengbêjî ra yen. Çimog kerrê kuêşî niştî ruye, dengbêjû naştnê ruye. Yanî ta ez eşkena vaj Gulê File ra, ez eşkena vaj, ma eşkên vaj Feqîyê Teyronî ra, Ehmedê Xanî ra, ez tu rê vaj, uca ra nat yen, mesela Evdalê Zeynikê, şahê dengbêjon. Yanî ena yo şans, yo evaj vergurîyetişîyê Kurmancî, ena zon Kurmancî ver şû. Û ma Zazon id sen'et xwu vêvon id, ha şayê xwu, ha xemîyê xwu id, ha xemî di yo, ti dî vûn yo lirike esta ser, yanî yo axit. Axitê xwu zî ma Kurmancî va, ez tu rê vaj dêr xwu zî, vêvon xwu di zî ma Kurmancî arda ci, çimo Kurmancî zî raşta zî rind yo zon, ez zaf tira hes kena, Kurmancîyê mi zî mehkem a, ez eşkena vaj. O ene dehwa ra mi gore, yanî ez wexto bon tira se ene gore, yanî yo îhtîyac nîmend. Çimo Kurmancî hend mehkem bî ki çoy îhtîyac nîdî semêd Zazakîya yo xebat bikir. Veyahut eynî xebat kerd, o zaman çî di mend, yanî virsîyê Kurmancî di mend mi gore. En doro peyîn id, ez wexto ma bon tira se en demo peyîn id ine no 10 serrî ya, ez eşkena vaj mesela Rençber Ezîzî ra nat yo îvme tepişt ine 14 serra. Uca ra nat, en demo peyîn id en 10-15 serrî şîîr id, yanî en söz sanatı, yanî en şîîr id xelek yo cehdik gêrya. Mesela êr zê kek Ömer Faruk yin, yanî mi gore êr sey yo Fîrdevs hon nişten, yo sey yo Fîrdevs hon nisen. Êr belkîna ma hey war pê nîvêjên, zê kek ho şîîro ke wend, yanî mi zerr id nişt ruye. Ez hurmet xo ci rona zon, Elî abi. O, in semed ra, in demo peyîn id şîîr hon nişt ruye. Yanî çi qêdo dengbêjî d, dêron id, Kurmancî d nişt ruye se, mi gore sankîna şîîr id iz, en Zazakî d ha nişena ruye. Yanî êr mesela yo şîîrok Dilo Bargiran nişt, ez pê bena mest. Me yo şîîrok mesela kek Ömer Faruk ho nisen, ez pê bena mest. Ez eşkena vaj, yanî Farsî tabii ki sanat dili yo, zon sanat yo, ama ez eşkena vaj yine Farsî ra bile wet yo tom ho don. Belê. Herhalde. Mesela çi ma ke persê xo di va ya, Ömer Faruk Ersöz şaîr ma ercîyawe vonê se von, ma hetonê eke şar ma von, sanat sê yo gure mitribê dî, yanî sê aşikonê dî, yanî aşik sanat kên. Belê. Ew semeda Zazay ini derheq di heqeten Kurdon ra xeylek, xeylek cîya yanî. Mesela ma vaj Sarcon id ez vînen, kerwê mi estê rojan, her roj program ganî kenê, ona tedî şên dere, derxwerê, şên gelîyon, şên koyon ser, ona watono resmon çî kenê, neşir kenê, yo kilama weşa Kurmancî erzenê ser, aw xwu de neşir kên. Kilamê weşê ma Zazakî zî estê ama hema psîkolojîk ma Zazon kilama rind Kurd vonê, kilama weş Tirk vonê, heta ey dewrincî ma zî aw qede ke senato rind çî virazeno, senatkarên şarîn edê Tirkîye, mesela ma vaj sê Aşiq Veysel eyn, behsê eyn ra kên cigênê yenê. Ey Kurdanî zî dengbêj Şakîro ra, Ehmo ra, Reso ra cigên yenê, Şivan Perwer, îja ra ma vacê çi esto, Ebdulqahir çi Zaxoyî estî, somna estê, mele çi Cizîrê dî estî, zaf ê yanî. Mehmed Şêxo estî behs êno kenî. Ma hema de Mikaîl Aslan esto, Metin Kemal Kahraman esto, sego tu va Recber Ezîzo nêmerde bi, yo goma, yo çixiro gird eşt yanî. Rîyer kerdo a. Dima hey yenî şênî yanî, xeylek cînê ma, çênê ma estî, ni dereq de xeylek zonê ma ver bero. Heq û Xizir eynî razî. Elî bira, ina pers, heqeten zî ti zî eşkenî yo biri belkî dereq cê çî vajîrê, ey dima ma Îsmaîla yo şîr bigirê. Ha. Îsmaîl şîr vaj, erdime ez onca na derheqê dîrî çimîya qesî ken. Belê, tamam Îsmaîl, tu ma rê çi vacê ewro yo şîre xo ma rê dest pê bikire? Ez şima rê çinê vajî. Enka tu dî tu va, Yo binê nizdî bi, yo binê nizdî bi, veng tu berê tepya diyen. Öyle mi? Ez nê belkî daha weş veng biyet. Enka tu dî ma va ma, yanî senet iz kên, ma şîîr iz vaj, ma xwu di monên, têna monên. Veya xwu tanî ma yo guriz dest kên pê, ha en gurê qey şarê xwu ya, qey welat xwu ya ma ke dest kên pê, ma yo pîya cuye, pîya pîyagarî kên, wexto no guri ben raşta ma vînenî kî ne ayig est, çînayê yin ma di monena. Yanî bên vîn, daha doğrusu yanî vun ya, var olanların yokluğuyla karşı karşıya kalıyoruz ya. A dehwira, yanî yalnızlığı mi va tênayê mi. Tabî en şîîr yanî, enke şîîr sadece yo pencere ra, yo pencere ra pê ûnîyayîş ra nîyen zon, nîyen nuştiş. Yanî pê eşq a, pê yo hesret ya, pê yo ayrılık a eşkena bivaw. In şîîro tu ra vecîya hîn ayê her kes yo. Kumêk çi qede lazim se o qede eşken bigir. Û ez îna yo çekuy tira biwin. Tamam. Yanî ti dî belkî yen tu vîr ma dest ma zaf rez pîya dest kerd gure. Bar cinê ma wexto kot mûn, kot bi raşta ma têna monên. A dehwira mi va, tênayê mi. Ax, tênayê mi. Ti bimûn war verd wa şêr. Ti zana pê. Ax, tênayê mi. War verd wa şêr. Wa şêr lasêr ina zêrra sîya ra. Wa bêrz xwu ya ver çinêg est. Xalî kir kuçun ina zêrra teng. Wa vengî kir in saro deng. Mi dim bimûnî yew qaf û veng. War verd wa şêr. Ax, tênayê mi. Ti bimûn. War verd wa şêr. Heyro Allah tu, yanî ti von, aslında mesaj ti est se kom sinî fom ke o fom bik. Ama ino zaten sanat iz ino, yanî toplum, hani Tirkî vona şêrlik ma vajir. Şêrlik ma, însano neşkên eşq xu biyar zon ser, pê şîra on zon, pê kilama on zon, pê dengbêjîya on zon ser. Sîyaset iz ona qido. Rey rey tey bêbextê ben, tey xeynê ben, tey nat weta ben. Senatkar vînen, ey xeton von nivon, zon yi maseno, neşkenê bidi fomkerdiş. A bi şîrê xwu di çekuyon ra aslında hendê yo kitab çî vono. Yanî ti von ina şîr, ni çekuyon mi fom kerd, ti von watono ma dest kên pê, her kes keno weş Zazakî ma vaj. Von ma estî, ma estî. Hela îş bi kot cidî, ama ti onîyen her yo hêta şû. Ine mehne vijî herhalde. Ti têna monên. Têna monên. O. Ti monên, aya tênatîyê tu ga tu war verdê. A tênatîyê, tênayê tu ya delal a, tu îxanet pê kerdiv. Ti tira kotîv dûr, ti yo ya şima pîya monên. Yanî her kes şin, ti yo tênayê xwu tima monên. O ti tênayî monên, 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 ti bên vîn. Beno vîn. Fom kerd. Beş, belê. Înşallah ma vîn nibên. Hin miyês kuarî ra vijê, miyês hin tipya nîyên kuarî. Belê. Embazê Yakup, sêrwan ma, temaşewanê ma, mesela ekran de ma sinî vijênê, yanî ma sinî asê, sinî ez vînena aw xwu de ma asênê ya nasê. Îsmaîl, ti heton eşkên xwu nizdî kir. Aw gueşer est wa, gueşer xwu gueş ra vej, bêka telefon tu veng ey ken kêm o. Aw enerjîyo go şîrê tu bi rind, yanî mi rind name ekran. Tu ra eşkera vajêr, moral xwu tiye ser medir, ama tu yo bini dûrî yanî. Na, hela ez hola. Ê. Veng mi hol yen. Ti ke behs Ömer Faruk ke, Ömer Faruk otiya, hakikaten ez çond serro kuna lek, sey yo qij, yo qij sinî kuen maya xo lek von, yo dey, ez biya vêşon, yo witê aw bimi, nêyo bini şit xo bimi, ez wazena, ez hesrê şit bimenda. Dey, honc eger dey yina rehm şit dona qij xo. Ama Ömer Faruk Ersöz haw bi 30 serro homa namo rehm. Rehmê yi gird a. Ti eşkenî kes kamera bişa Ömer Faruk, ma tu ra zaf hes kên, ti zon yanî. Ez in rêz şiya ziyaretê yi, mi ziyaret kerd, ez mi keda misafir, homa xêrweşî bid ci. O sohbet xo ya, o muhabbet yo germin ra mi îstîfade kerd. O semed ra ez ci teşekkür kena, îta teşekkür xo na zon. Înşallah ti rojek yên ma piya şîn. Îna pê saetuna, ma pê rojuna piya monên. O çî ra îstîfade ken înşallah. Wela o von ez yers biyo. Çima mesela Süleyman Ertuğrul Hoca hem şaîr o hem nusyer hem muzîk de zonê ma ina emir xo, her roj wazen cê çî biker, yo çekû binuse, ti xeyr amê, tiya ra hetanî Çewlîg ma rind, Çewlîg selam û kelam tu rê zî. Murat Henso ti xeyr amê, Heseno ti xeyr amê, çimon mi ser amê, çimon ma ser amê, Yakup Hodeş mi vatibî, Yilmaz Teke tu xeyr amê, çimonê ser amê. Ambazê ma, alwazê ma xeylek çî nuştê. Mesela Cumali Kahraman von se medreseler Kürt edebiyatını geliştirdi. Evet, medrese kültürü gerçekten, tabii ki Osmanlı süreci döneminde, bir de bölgede beyler Kürtlerdeydi. Hem o yerel yönetimler hem medreseler. Medrese deyince yerel yönetimdi eskiden. Yani belediye yerine medreseler etkiliydi. Kürt edebiyatı orada gelişti, doğrudur. Yılmaz Teke söyledim, Yakup Adeş söyledim. Başka bir bakayım. Özür dilerim hepinizden. Hani değerli dostlar var. Biz geliyoruz. Daha sonra özelde yazar. Macit Ciran selamınızı almıyorsun. Gerçekten almak istiyorum. Çabalıyorum ama burada teknik bazen buna imkan vermeyebiliyor. Ha ma çarna o Tirkî xeberê mi pê çina. Eyvah, eyvah. Belê, Süleyman Aydın dezê mi Almanya ra ma sêr ken, ti xêr amê Süleyman deza, ti xêr amê, çimon mi ser amê. Inke mi ehend însan dî, ehend embaz dî, Firat Elî. Vacê. Ti derê in qiseyan û qalê ma de cê çî vonê, nîyo ti wazên ma direkt şîr vacir. Yanî sê awê Muzirê ma vacî bêrê war. Wazeno dîrî çimîya vacî ez. Belê. No zon, vatene jü pey, ya ki nivîsîyayne sera huner kenar dorte, vato jü dewe bidime, şima rê jü zon bidî şima. Belê. A dewe de ki zon qesey bikero, a îndî dewe de çi beno, çi virazeno, çi şanino we, çi êno zon, aye sera xebetîne, ano orte. Nake zonê ma qey bîyo ya lete lete. Şer bîyo, der û dorme de, ê ki kurmancî qesî kenê, ê bî tirkî qesî kerdo, mekteb kewto orte, hîn bîyo, ma zonê xo virnenî jî zafîrî xeyl ca de xo vira kerdo. Aye ra dime jî zonê ma çinayî sera bîyo, şanika sera bîyo. Îndî dor hortê xo de çi qesî kerdo, wexto ke şûyo tevera çimî gureto, pazartînî kerda, o zon aje kancî zon, kam pazar de hukmê xo zêde bîyo, zonê dîna gureto. Kurmancî, koyê ke kurmancî qesî keno, medrese bîya. Ma mekteb wexto ke çin bî, êdî miletî şanika de, çîroka de, nêzano, veyva de êndî çiqa ke kilam dî, ê vate. Sebetan de jî nîya şenik mendo, nê xeyl zon jî nîyanenê. Wexto ki, yanî roman key vejîyo, 1500 nêzano çend de vejîyo Ewropa de. Aye ra birnê îndî zon çik bîyo, milet kî çi derdê xo bîyo, hîn nivîsno, zon de eser amo şîyo. Nîya ewk şîîr bîyê, nêzano, şanikî ewk bîyê. Onca xeylê çimî amo nivîsnayene ma heqsizîye jî mekîme. Labelê ewro, yanî ê ma jî, peyayê ma kî bîyê vila, îna jî no dîna rê bîyo derd. Xeylê peyayê ma estê, kilama vanê, şîîra nivîsnenê, çîroka nivîsnenê, no halê ma nivîsnenê. Naye ra dime huner o ke ma nîna bîyame pêser, nê goş binê jubîn ser, qesey bikerê, mucil bikerê, fikir bidê jû, jû ra fikir bigerê. Nîya wexto ke zerê ewk de benê, zerê qesey kerdene de benê, xebere bidê jubînî bicêrê, ewa no zonê ma jî na kêmîya xo herhalde qurtê 30 serre de, 40 serre de kena temiz, kena pak. Ez hîn vajî. Xo kena raşt. Yanî gorê vizêrî ewro tayê bîn rindîme. Meşte înşallah dayêna benîme rind yanî. Ewkê ma, nêtê ma o, ewkîya ma jî, karê ma jî gerek o bibone. Raşt vanê. Ti ma ra eka çi şîîre biwanê, şîîre? Wele, çi şîîre biwanê? Va jûye biwanê, no, na ewk de mi kerdî par, bilgisayar nêşkun biwanê. Qeyda dayê mi çin a, mi kaxite nivîsna de. Aye biwanê. Belê. Naye ra ver no jû ewka ma esta Pîltan, hîrê aşm de dolime vejîno ewk de. Aca ma ewk kerdî, veşayîne kerdî. Belê. Namê xo Zimistan. Zimistan. Vare varena, şivik şivik. Ze hazar perperik nişeno porê to ra. Pişkê vare, şew û roj. Bê birêqesîye, raye çin a, rêçe çin a. Kar çin o, gure çin o. Dem demê reqesîyayîn o. Vare varena, rindek, şivik. Nika kes qasê mi hes nêkeno zimistan ra. Mi gudî viraştêne vare ra. Guda ra koy viraştêne. Zerê koa ra çêyî. Serê koa ra kelî viraştêne. Peyayî viraştêne, rayî viraştêne. Rojda ra hetan rojawan, zime ra hetan veroj, rij bîyêne serê kurşî ra hetan peroj. Zimistanî her çî zaf serdin o. Her çî bêtanî. Îlam îlam huşkayîya şanê. Vanê dano wara na huşkayîye goşê gayê. Hetan dewa ênê vergê vêşanî, zerê dewa de kutikî lawenê, peyay kenê hay huy, vare varena, tenik tenik. Zimistan. Budîyanê mi de mendo tam. Îta rew beno şan. Vare ra do welat ra ze veyvike jû fîstan. Zaf sîsiko nêşkino qayîtê ci kerî. Çimê mi bîyê qeraxî, binê vare de bîyê vîndî. Çêyî, taxî, avayî, vare varena. Rindek, rindek, Şivik, şivik. Nayê, no zimistan hela tay bîn derga, saet weş. Dolmena a bîne wanên. Saet weş, saet weş. Mahmut Tüzün, Mehmet Tüzün hocam, ti xêr amê, tîya ra hetonê Dêrsim a rengîn silam û kilam. Xoca û erciyayî qedirgiran û bargiran, barê zonê ma ey zî, ew zî geno we, geno xwu paşt. Ti xêr amê, çimonê ser amê Mehmet Tüzün xoca. Ömer Faruk Ersöz ma rê sürprîz kerdo. Kamera şawita mi, kamera ey gureta. Hama ekranî vindeto. Înşallah yen. Înşallah yen ama yona kamera zatiya, inas çiya, may bonci. Tamam, Ömer Faruk o. Ömer Faruk, ti piya kamera gere qebul bikir ya. Mi qebul kerda yanî. Belê. Sobna kom Yusuf Bulut, ti xêr amê çimon ser. Hela bîn, hela bîn, mi dîtya qelb eştib. Yusuf Sarı Xoca, şaîr ma erciyayê. Awuzê amo, xêr amo, saro çimon ser amo. Ömer Faruk Xoca, yore kamare tu tipya erzîye newira mi guret. Aha, ame. Vay, heyran, Allah. Şima ti xêr amê, ti reng da. Maşallah. Dêmega, qij moye ra şit wayse, moye hên damîş nêbina dîna yanî. Ez wina tez zaf kero kuyen ma, ama moya silom bes şima. Ez xoca newe, ti xêr amê. Ma yo bin nişinaso, ama ma xoca ez bişinas, yo silom bes xoca, wiz xêr omo, sero çimo ser omo. Ma bira. Şima hol înşallah. Wellahî şima yo bîne muhabbet bikin. Yanî ez bîya heyecanlı yanî. Êr ini gore bar mi şima, ez hend bîya şa, bar mi bigiro. Nê, nê, estağfurullah. Ti zon ma bine ona xwu kaş kerdin çîyo ra, milet ma bine teqdîr nikena. Heq, ombazon ma nizona. Awo ko cehd ken, emek muejnan ra, araq çarê rişnen, nisen, zerrê xwu donce, wet xwu donce, ama barê tu va bîyo kew karê mirtibon, kew karê aşikon yanî. O heta tu onîn milet ma, sanat, edebîyat binê war verda, gueş ser nenona. Gueş nona kurmancî ser, gueş nona tirkî ser. Yanî ma şî çe ma bî yona ma xwu nibî. Ew înson qehernen, yanî tu vun ma end emega înson ma ho don, end araq çarî ho rişyen, end ho nisyen, in înson ma qey xwu nihesîyen. Yanî ey ra înson biney decen, biney şikîyen, biney cuwa heval Îsmaîl yo çî wende, va dej mi esto, çinê va, ez derdîn o şey çî vat. Mi se yo çî niştib, ez ey şima r bar bikir. Zaf rind be. Yo çî mi est, ti zûna ez ona şiîro ezber nizûna, ezber ez nikena. Ti vaj yo şiîrê xwu vaj, yo çekuya xwu vaj, wela mi vîr nîna. Zaf rind. Yo tarz mi est. Şima qusir ci no, sen darîyê derdo ra neşir bibe, uca ra yo dej Îsmaîl binê çî bikir, yî vera bîyar zon. Şenikik. Numeyre şiîr, dej mi esto. Dej mi esto, yo dejo pîl. Nîyeno vatiş bi qal û qîl. Dej xwu bida, bidî Firat û Nîl, Leyla munen hetikîyeno. Dej xwu bidî ez Mecnûnan, bena berz qêrîyê înan. Eciz o vatişa ziwan, vajî hîşê zafîn beno. Dej mi nîye sey Mem û Zîn o, ez kî xwu zano derdîn o, ho mi xeyala nîyeno çîn o, ez nizano ez se beno. Xem ho mina keno piri, zerweşîyê keno zûri, dej mi mi ra niben dûri, sey verî sêr xwu nigeno. Dej mi wazen çew ra sare, zerre ciger keno pare, Loqman Hekîm nibin çare, ez xwu nîyeno weş nibeno. Felek, fek û lewe mix bîya qal, ziwan nigeyren bîyo lal. Hey xwu mi ra dûn a ap xal, vêr xwu di çew nêvîneno. Çim nênano bina pîyera, dej mi ra nêbeno cîyera. Sey adir ho beno tîyera, ri mujîno nêwîyeno. Dej mi ho dûr ra dun dûno, çê xwu kilê dun zano, ti qayîlî dêrd xwu vano, bino derd ho sawîyeno. Dêrd mi welat û dîyar o, ho pêroyê derdon ser o. Ez gan dano xwu ken vero, qey xatir dêrd cawîyeno. Sey şehîdan in eredon xwu, xwu nano serê derdon xwu, erd nidano ez merdon xwu, sera kişyen û mireno. Ma vata. Gan tu weş, ciger tu weş. Girûn o, eyra ma binê derd Îsmaîl biyar zona. Ha, wellahî, wellahî Îsmaîl derdî giran. Ti binê derdî kes şenik, ez tu ra vajî. Înşallah. Teşekkür kek Ömer. Ti xêr omê. Xêr mîyon de, xêr mîyon de. Va yo silom bid şima, xatir şima, xatir şima est. Dêrd tu hendo. Dêrd tu ez ma mi dît. Şew rejê nisenî. Şew rejê mi gore sey Fîrdewz de hê vindertiş tu çin o. Hîn ke ena miletê ma hîşar bena yena winena. Wele ma wexto ku ay vînên, o aya xebatê şima, aya kedê şima, o îna dûr şar beden, ew merdim mi ku zerreyî nîdej, dejî tera nêr, dêrdî tera nêr, wellahî nîbeno. Yanî dêrd ma, dêrd ma pîyorin pîyo. Ma vona. Nê. Belê. Ti weş û war im newi ra. Yüksel Necla Yursev, şarê Gimgim, waya delala ercîyaye, ez zî zonê ma ser xeylek pelon de xebat kena, kar û gure kena. Alwaz û embazê Zeynep Çetinkaya ya. Ey tîyatros kenî, skeç kenî. Zon ma tîyatro de zî gereka xeylek ver şêro. Ked û emegê şima weş bo, wayê ti xêr ameya. Ferît Alî Pek, ti xêr amê birawo delal, çimon ser amê. Selahaddîn Yildiz, kîrvey mi, birê men ra selam û kelam, ti xêr amê. Birê men ra ma sêr ken. Îbrahîm Doğan Xoca, şaîr û ercîye, ti gereka ewro meyman ma bîn. Newi ra berjîn xêr bo. Zaf pêro ra, înşallah Heq û Xizir cilonê tu ver bo, sarê tu ver bo. Ti benî weş înşallah, reyna ma program de kenî meyman reyna zî. Îbrahîm Xoca zî zonê ma ser zaf zelal û pak nusen. Belê. Somna kom esto, kom esto newi ma vacî ki Îbrahîm Yildiz, ti ey ça ra yên se ti xêr amê biro delal. Çimon ser amê. Evet. Sobna çîyo ke ez newi vînir çin o. Îsmaîl, ti dî bo tira Ömer Faruk nizdî ra wonen, vengî zelal yen. Firat Elîz nizdî ra wonen, ey yî zelal yen. Ez itya nizona sêrwon sinî veng tu eşnawên, eya şîra verî ti yo bini têna mendib heqeten, yanî têna mendib, tepya mendib, yanî pêser mendib. Yo bini ver bî, yo bini ver bî, xwu bîya pêser, ma hey bona sebna. Ma ro şîrê xwu bonir. Ez kom yo biwon? Wele ti kom biwon weş a. Yanî şîra ke ez tu ra vaj ti yo, Ömer Faruk, Tarî Lolo ez eşkera vacir, Îbrahîm Doğan, Firat Elî ez ma newa sirasnina. Yanî embazê ma yê wonên, pîyer zî weş wonên, nusên zî weş nusên. Ez ine eşkera vac, yanî kom ben wa bib. Awo zon ma ser yo çeku nusen û wonen, ez xwu kena nizm vêr bejnê yê. Ez ci rê vaj beno vîn. He, vacir. Înşallah vîn nêbina, ti vacirê. Ez xwu rê vona beno vîn. Tamam. Çayır, çayır. Kek Ömer o mi, mi fotoğraf, mi resim yî nîdîya. Yanî yoz qey nêsên. Enke o asen ama. Wele mi ra nêsen, ez nîvîneno nîyoz qey. Ya, wele mi ra, mi ra ti sedî sed êr pîza mîza werda vana. Yanî ma va, ma va beno vîn. Belê. Yanî helyeno beno vîn. Beno vîn. Deyka zêrdejayî zonid, zona biyezêrid. Talê qirikê wêsnîd, qêriya biyevengid beno vîn. Beno vîn, beno vîn, sarı wedarên xwêrd asî, kera ben qoxe. Bîn dara mazyerid kueno biemezel, puş û palaxid. Komînetî û îxanet kuên deweharê çerx û kerêmî di mireno, puş û palaxid beno vîn. Beno vîn. Beno voro belekûn şikeno zey çimçilik. Laserûn wisarî şino. Deştê Mûşî di pulê vor, alişkê paştîya helyeno beno vîn. Wax, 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 wax. Ti elbet çêna cay nitî, ti amê berd, alişkê waştî di helna, willahî ti ma xo ya helna. Ti ça çere alişkê waştî çik iz vîn nêben, tu ra vajir yanî. Ti yo ca rind dî yanî. Yad xerifno tu reysa. He, wele. Heqeten, Firat Elî Xoca, yanî, lazim a ma şovmen bibî, genc ma bibî, ona yarî bikirî, senatkar ma yo bînon yarî bikir, müneşer, ona çî doğal von ya, tirkî von, ona sê xo yanî, sê xo ma zazakîn vaj. Binê sê xo biçe, ma binê ona, tabî kî senat dinya pêra o xo de zaf, sanat zaf resmîyet hes nêken. Ama maalesef ma hin siyaset mecbur kên, ma hin senat kên. Ma pêro tîya mondo, ma re re esas duruşa von ya tirkî. Ma re re ona zaf resmî, inyo senat zaf pîya nişên. Aslında zıt yo bînonê. Eger zaten inyo senat zıt yo bîn nêbise, senat diye tuê nêvjîyen. Yanî şêlîg ma, ma va yo xort yo kêne ra hes bikerê, yo çênek ra hes bikerdê, nêşkenê vacirê ez to ra hes kena. Aw semedê kilaman de vatêne. Ey kilamê ma yê verîn de, gereka ma yo bi yo bi biyarî zon. Ewro mi Gürsel Sarıkaş dî jo cinîyekê ma rê da Gimgim de ziyaret kerdo, jo kilam vona zazakî, dengbêj, dengbêj, veng weş, zelal, pêameyişî kilam, çi beno Koyê Kaşkûr, ija ra ono Ko Sipî, ija ra ono Çemê Murad, ija ra beno zerrê yew dew, kişt ra ben cê yew waştî, ben vêr pês wari. Welhasil tu ça vacî e kilamid esta yanî. Senat inî çî pîrû pîya rengê xo yê. Belê, Ömer Faruk Xoca, tu wazenê Firat Elî ma jo şîîrê xo biwanir, ey dima ma jo şîîr honc tu ra bigîrê. Ma mamoste gueşdarî bikir, ma bişinasn. He. Firat Elî Xoca, tu ke sê koyê Koşkar têna mendî ama tu zaf rind mendî, tu ra vacî, yanî ez û Ömer Faruk û Îsmaîl Bay Temur huqûqê ma vêrna binê esto. Tu sê meymanî nî, ti meymanê ma pîrû pê, tu wayirê kîyê yanî. Tu ma ra çi kilam vanê? Yanî mi xo ze meyman heta nêdî yanî. Ma jî va, o cawo ki wayirê çeyî bibo, meyman bo, o wext rind nêbeno ama ewk o yanî, to onca sermîyan be, to nêbeno. Zerar çin o. Seba çi mi vatê na qise? Yanî mesela ma vajê ki hanî yo muhabbetê to rê jo kesî vêrcê ra bîyo se, yanî îca, belkî ti têna xo hîs kerd, yo miz aw qede çî kerdî, aw semeda mi waştî vajê xoca. Ha, ya. Belê. Ti ma ra çi şîrê xo bonê? Gule ju, ti Leyla min a, ju şîra mi bîye zaf ya. Belê. Kerden esto. Xeylê wext mi nivîsnabî, mi va ewro herhalde bîyame xo vîr onca. Belê, maşallah no dereq di Îsmaîlê ma, Îsmaîl ezber keno, şîronê xo çekû çekû vono, yo hal ninuseno, aw yo hefti nuseno, ezber keno nuseno, ezber keno nuseno, xo rê ke defter yo qelemeyê çin a yanî, aw xo rahat vono. Virnîye, virnîye, wexto ke nîya qeleme, pelekî çin bone, miletî hîn qafka xo de nivîsnenê, hînî îndî zon be zon bîyêne vila şîyêne. Na dengbeştine, zimistanî, muclîyayîne de, wexto ke tembur membur de hînî pêyayo kerde, no karê de giran bî, yanî, qasê ju kitabî, ew kî aja kilamî, şanikî kulî qafkê de bî, yanî kes nêvatene ez hala ra pelê ya çarnê aja çi nivîsno, çî denên çin bî. Na, tayê ewk herhalde. Na reytîya qelem û kitabî, bilgisayarî, her şey kewt, ma jî zor nêdanîme xo. Hîn vajîme. Rast vanê. Yanî, evet. Ti Leyla min a. Awa kî her şodir mi rê ze roj huyna. Her jü derdê mi de mi rê ze şilîye berbena. A Leyla wa, a Leyla min a. Porê xo hene kerdo, sîya xo ginena zerrîya mi ra. Henî dûrî ra hejîna ze gulanê sura. Ti Leyla wa ze adir, ti hem şan da hem şodir. Nata bê lewê piranê, derdê mi bibê vila. Awa kî her şan de mi rê ze astara çima şiknena. Her jü bîrina mi rê ze bilbila wanena. A Leyla wa, a Leyla min a. Ti Leyla wa ze axwe zelal, ti Leyla wa ze piran û nono helal, ti Leyla wa hevala delal, ti ke lê mi de bê, ez nêbeno kal. Saet weş hocam. Evet, yanî Macir kotî yo? Macir agêreno. Berîye cîya şi ber akiro herhalde. Ha, bîyo têşan awa şimeno. Mamoste va Leyla, Leyla, ma zî yo waştî sera vajî o qedo sebonî, wa qal qal sera bo. Bena, bena. Wazen wa sey veywon bîyo bixemelnî cennet, ge waştî ci nişino, nikeno ci qet mihnet. Ma neslê Adem ra yî, donî eşq, qedr û qîmet, ma ra girya virazya, waştîya pîla nîmet. Senî ki Adem bi Hawa, vay dîya kot Hawa. A kile zerrî sey pîyê ma ha ganê ma wa. Yo ca kî payê waştî tira nigeyro gam gam. O ca verê ma di beqîmet o, nigeno nam. Kale û xamere ma xwu genî û kaş kenî, her xalê xwu bi rinda neqişnenî, weş kenî. Cennet her çiqas biherikno royî şerab û şit, ge waştî ma fek ci nibenî, netomnenî wit. Ma çima hêf neqişya, gul eya wa, qesr eya. Ge ayê beno xemgîn, mi çimûna hesr eya. Donî kum wa bidî ci, mi çima cennet a yar. Niwazen yewna yew ca, mi rî waştîya dîyar. Tama hi çîyano qij nikeno, xwu adano. Ez ge gulê gulan, gulistanan parax zano. Veyşûnê cennet estî, xorî xilman mi ra dûr. Çilê zerrî awk ci nêbo, cennet mennet hemi zûr. Ya Rab, tu ra wazen cennet di yew qulê ban, yew zi bi tasê awa rind bikire mi rî meyman. Hînî çi biwazî ez, no yo mi rî bexşo pîl, rindê mi bide mi kişt, teriknen ez qalo qîl. Heta ki bicuyî keno tu rî hemd û şikir, teyna tu waştîyê mi, mi ra bîye wemekir. Wey heyran Allay tu, heyran Allay tu. Tu weş û war ib. Mamoste va Leyla, Leyla, biz ma sera waştî sera. Wellahî, heqeten Leyla çi ya se, bütün zonon id, ana qede, şairon, Leyla gi mehlê xwu ra ci ra hes kên, eya Leyla kên behnu û Leylê mehlê xwu von, melhelê zerrê xwu von. Mecnûn ra persên, qral, Meraq ke, vûn de hêf ina Leyla biyarê in Mecnûn end va ha Leyla, ha Leyla, ina Leyla çi cis a, hêf bivînî. Neyse, Leyla dûn ardiş, onîyen tira yo terriqnayî ya, yo sêqere ya. Onîyen Mecnûn ra, yo vûn Mecnûn, tiya Leyla ina wa. Vûn ina harem ra her yo cinî ya ki rind a, tiya her yo kêna wa delal, çim zergin hey tiya, gijik çeqerîn hey tiya. De bûn Leyla ra. Onîyen qral ra Mecnûn vûn. Vûn qral tê çimûn xwu ra onîye, vûn de her çimûn mi ra bûn Leyla ra. La. Her kes çimûn xwu ra bûn ra yo Leyla se, Leyla ben ziyad. Ni kemîyen zêdîyenî înşallah. Eynê co, vatê ma Zazan mon, şêlî ma gêren, von şone eşq keno yo tapikê rêxê manga, keno serkul, çiyê xwu hot sêr xwu çarneno, hot sêr yanî. Heqeten yanî sego va çimonê mi ra bonê Leyla ra, yanî çimonê xwu ra nê. Yanî merdim zêr kueno yo kerra zî. Hanî ada ora vûn ya, mi hes kerdo yo kerra ra, çêlo suro mi zêri ra. E, aynen o qede. Eger îzin şima bib ez şîr monir ama yo xebatê yo marş esta yo bine ez bid guştarê ke, ez a qede yo qatî bike. Tu epey medh û senayî kerd, ma hê gueş darên tu key vîzyana, ak ma bine gueşdarî bi tu seke. Tayin menda, ene teqediyeyişê nû ama ikinci çalışması, yani raya didina. Goş ser nime. Mi ante bi telefonê ambaz, yo ambaz cemî ra nişeno ro. Ama ho. Ha, tamam. Belê. Serkan. Niye senin telefon böyle oluyor? Kesiliyor. Ellerim sıcaktır. Sıcak, hewa zaf biyo germ, nem est wa. Telefon xuy keno. Veng ame name nêzona, ne qedîyayîş nîyo, nêqedîya, ama xebata didîna, nêzona. Veng şima amîye şima? Veng zaf zelal nîyame. Yorum hol kerd ama veng tepîya di mendo. Qarbarîyê muzîk zîyeda. Gerek ey binine bipînî, o veng binine biyar vernî. Yanî yorumî hol kerdo, hol arda ziwan. Muzîk dilî di von, zonê muzîkî di von, von, ene, edit, edit. Ene ma edit ci yo. Yanî aranjeyê ci qedîyo, edit qismî hona şen mîkser, master falan hema nêqedîyo yanî. O semed o qede xoca. Saet weş. Eyvallah. Ez yo sima lawikê Zazan sera çi vajî, ez îzin xwu biwazî, telefon zaf o yeno. He. Ama ez yo derdî, ez şin derdî çi yo, ez nêzona. Yo derdî esto ama ey ra ver, hema ti nişî. Ome memleket ra pa qij xwu, memleket ceza çi werda, ya zî mutecî îtîyat. Belê. Encumena ma verîna. Belê. Belkî meseleya estim, vaz bigêrci derdî çi yo. Peki, Dezapar Genel Başkanı Sermoseb Dezapar Dilaver Eren Hoca zamo, Süleyman Ertuğrul Hoca semê tu ya yo behsî ez vono. He. Maşallah, Ömer Faruk Hoca mi tu zaf rind dî, tu zaf rind asê, tu weş û wari, tu xeyr amê von. Ma pê kêfweş bê mamoste. En serro xo çi edale yi çinîya, mutlaqa çi çi yo won ziwan yo. Eşq xo zerrê yi diz yo telik yo, yi linga zo lengeno. Allah derd bikir, yi ma sera kêm nekir. Amîn. Ömer Faruk Hoca, ti Leyla va ama ti gerek Sarya zî vacir. Yo Sarya çina ti mar vacir hema şuêr. Nê, mi çî bi vina marşet piser, mi va lawikê Zazon ez biyar ziwana, îzin xo biwazî. Tamam. Yew lawikê Zazona ez. Her kes neeşken mi biqaro. Yew lawikê Zazona ez. Ge kişyen, ge kaş ben daro. Yew lawikê Zazona ez. Ge Sey Riza, ge Şêx Seîd, ge Elîşêr, ge zî Egîd. Ez qîreno yew yew şehîd, yew lawikê Zazona ez. Vano dejê diyarê xwu, nebirneno hewarê xwu, bîye bikene ti sarey xwu, yew lawikê Zazona ez. Ge veyşûnê, ge teyşûnê, ge bîndestê, perîşûnê, pif beno zel bi şîwanê, yew lawikê Zazona ez. Rençber Ezîz desta saz o, hela tengi di yew umbaz o, sera bi naz û nîyaz o, yew lawikê Zazona ez. Bîye bi mina bide xwu ver, pel bikire ziwan xwu ser, mi ra çîk fehm nikeno her, yew lawikê Zazona ez. Bîye bipawe ti vengê xwu, vîn mekire ti rengê xwu, bi mi key bide ti lingê xwu, yew lawikê Zazona ez. Ma qayîl lawik ma bizêdî, ey qalvatox ma bizêdî, hunermend ma bizêdî, ombaz ma bizêdî, wahar zon xwu vecî, wahar xwu vecî. En temele de şima pêro silom kena. Xoca, ez tu ra rica kena yo deqe, ti yo deqe vinde. Nurettin Çağlayan von se ben o kadar von mesaj yazıyorum. Ömer Faruk Ersöz Başkanı ayrı selam söylüyorum ama diyor siz görmüyorsunuz, okumuyorsunuz, işinize geleni okuyorsunuz. Bu bir ön yargı. Deza yeni yazınızı gördüm. Bunu samimiyetimle söyleyeyim. Ma bidînse ma silomi pêro ombazî ra girotî ma ra neysen yanî. Aynen. Parçe parçe, to ra eysen neysen se ombaz qisir ci meonî. Kesinlikle. Ma pêro şewa weş wazena, bimonê xeyr, bimonê silomet. Xeyr amê û selamet amê, saro çimon ser amê, ti reng da, yo lawikê Zazona, yo kilamê Zazona ez. Çimon mi ser amê, selamet amê, xeyr amê. Newra û selamet şi, selam û kilam Ömer Faruk Ersöz. Firat Elî Xoca, ti eşkenê yo binê xwu tipya bidirê, eke ekranê têna, Ömer Faruk şi, ti şî amê ya, aw semed ez kota cuar, şima kotî cêr, ma bî hîrê kes, aw semed têna, maşallah zimêlê tu qalin têna asênê, to ra mi ra aw xid aseno yanî. Ju hebe, Jobînê xo tipya bidirê wa suretê to sêrwanê ma ra zî temaşewana ra basiro. Enka zî xoca telefonê tu nizdî ekran o, yanî ekranê xo nizdî yo. Jo kiştê, belê. Tu hes kenî ey raşt ke. Jona mil, jona mil tepya şöyle beso, jona mil. Biraz az daha geri, jona mil, jona binêzî tepya. Ama çî kamera ra mevîjî. Kamera xo, ha, ona qede yo binî pêl ser şiro. Jo binî pêl ser şiro. Ona rind o, ona rind o. Tu wes û war bî. Tu wes û war bî. Vengê mi yeno herhalde? Vengê to rind yeno, veng rind yeno. Ti xeyr amê newe ra, ti kotî, ti pîya amê. Belê, pekî, ma ça ra, ma ça mendî, Omer Faruk ma amê şê xeyr selamet, ma ça ra dewam bikir. Firat Elî tu dewam kenî no Îsmaîl ma rê jo vonê. Ve Îsmaîl vajo, Îsmaîl zaf bêveng menda ja. Raşt vonê, Îsmaîl ma rê jo, Îsmaîl binê kilm vono, ti binê derg vonê. Ma von Îsmaîl na rê ma beno kometa. Ez kek Omer û mi şi, ez hurmet xo ci rona zon. O umbazî ke îtya de ma ra nêsên, zafî ma ra nêsên, pêron kek Silêman Ertuğrul, Mehmud Kurtal, zobna umbaz bî, pêro komê ke îtya pêron hurmet xo na zon. Ez şima rê tim û tim ma inonê xo von, na yo yo umbaz ma zî estî ke nihê in derheq id in zon ser şîîron on ci. Ez tu vaj pêronê ma hurmet xo zon. Dilo Bargiran yo şîîrî ez wazena binêkek biyar ci, binêkek bêşte biyar ci. Ez şima biyar zon şima gueştarî bikir. O semed ra mi va. O şar mend, ez tira vaj kekê. Giro kuar. Ruhê mi di konî dejono, bêkes û neçar. Mezgê mi da teqreqê zenginon, leşê mi sera rêçê nenguyon. Ax, kemîyê Nuhî zî mi ra dûrya, karwano peyîn zî rewna şi. Mi va, ina tîjê mi nîya, şikeftê min a bêvengî rê yo lorikî vajî. Kes vengî mi nîhesna. Cuyayîş bîyo emrê perperikî, keloma pepikî. Eşqê Memî tenatîyê rojhelatî di hepsî. Mi va, her sînayox bendê eşqê xwu yo. Çira enê kindir mi kaş keno rojavan? Ez heme meterison id zerancê seydaron. Mi va, ina adir mi vêşneno. Gelo ez sey yew gudê vor bihelî, çend darî pelonî xwu rişnenî? Inka ez ha xirbê xwu ra xeyalonî xwu yê şikiteyon vejena yew bi yew. Zergûn nêbenî ez zona, yew kedê gulala hênî. Heme zonon ra duayon winena. Hey wax, kes mi dima amîn nêvono. Mi qêrîyê mazlumon zê biriskî verba şew daye. Çi kes honî xwu ra hîşar nêbi, her kes qatilê zerrîya xwu bi. Mi heme kêberon id virsîyê xwu ca verdaya. Heme kuçon id pêzî lingonî xwu. Ax, ina kardîya tuj kom yo domarê mi birnena. Û inî çimî mi horî kom yo wesar vînî. Her kes rema, rewna zî serbarê zî mi rê mendo. Mîyoneyê mi bîyo quliz, lingon mi de erd lerzîya. Gonî û gonaşirî de mendo pereyê mi. Inî reyarî çend dûrî û çend tengî. Nomeyê nîşanî mi zî meçhul. Ax, înson bîyo ker û lal. Kes mi fam nêkeno. Taqetê astarê Hezretî Elî mi de çin yo. Heyran Allay. Şêxê pîzeyî ez kaş kerda dergaha xwu. Eyvê mi tepişt eşti adiri heta sodir. Amade bi sifreyê begon, ez hîna vêşon. Mi va, ena rê tarî mi rê qismet bîyo. Erd lerzîya, azmîn gurra. Dapîrê mi gileyê xwu derg kerde bîrê Wisifî. Ena tîje sibayî çiqas rindik a. Gama kî, demo kî mîrçikî bêveng mendî, ningî mi bî giron, gulbûn da şeqşeqê zîncîron, mi dî zerrê tey keson çekweli bestibi. Zexîro kî mi barîx çarîya dekerdibi bîyo tar û mar. Pîne nêtepişenî kincî minî kuhonî. Solê mi çapray, şalwarê mi bîya fasal. Mi heme destnuşteyê zonayon kerdî ezber. Kesî key xwu mi rê nêakerd. Ez her ca ra teber. Çira însonî zonî mi fehm nêkenî? Mi sukut bimbarik zona. Yew çekû zî qisey nêkerde. Ez hafizê sofanê zerrîya xwu ya. Ez bîya dewrêş, mi hemaltîyê derdon kerde pê serron. Paştê mi surbin dayî teqayî. Mi heme dilope û rîm û gwîn kerde binê salon. Şiwarê mi bîyo şomîyê karm û kezon. We sond bibo astaron ra, we ena zerrê mina xirab biyere zon, we bixelivnen çekuyonê xwu yê darbijeyon. Her kes qasê goranê xwu derdin o. Ax çimê mi, çira rengê enê hesron sur o? Rîsale û peyîne ra çîyek nêmend mi rê yadîgar. Awbend nêtepişeno rûyê min ê harî. Ina gorê çendin a, berkuleyê çendin. Ina cîfê mina îxtîyarê hema wiharê çend cîfûn a. Peşeyon û qereçîyon sirrê mi xeripna. Çarik şîwon id aw nêedilnena selê mi. Eke sikeratî mêrgî de ez mîzan bikîr, saz bikîr, ez eşkena xeyr û gunonî xwu bisencî. Hanî. Ti weş û war ib, birawo delal. Ti heton sêr siwe ina çekû dewam bikerdin, îno bikir ez tiya mi hot hon bidîni zî mi guştarî kerdinî. Yanî ti ehend zerre ra wend, ehend iz pîyeser pîya ard, ini zon û kuek, ini zon ehend hiniz hema zî maldarî yo, çekuyonê şaîronê ma di vîneno, ni zon ma. Belê. Zon ma zaf dewlemend, zaf zengîn û ez bawer kena, yeqîn bikirênî kîne in zon id, şîîr id, yanî in söz sanatı şîîr id zaf ver şû, zaf ver şû, mehkem ver şû û zaf zî yon yeqîn bikirên o tumig şîîr id ha. Yanî mesela dêron id hema uca nîreso ez vaj. Da şîîr id yeqîn bikirên Farsî ra, binê Farsî ra ez eşkena, binê ez fom kena. O semed ra ez eşkena vajî kîne Fars cara tayna tom zê Fars a Zaza şîîr id. Maşallah. Şarz mi ho qeydayîş do ez, eger çê çi bise, wa qusur mi nîwin ço ez pêron hurmet xo na zon. Îsmaîl, ez tu ra çîyo çî rica kena, yo waştişê mi îzin bidere. Sifte ez vajir ki, huner Zaza, çi yo deqe, amaz newam Îlhamî Çağrı Tekin amo selam von, von ti ma helna Îsmaîl. Deza Amed huner Zazakî amo saro çimon ser, sanatkarê ma o erciyayî, qedirgiran. Xelîl Özçelik amo ti xêr saro çimon ser ame. Mehmet Mehmet Arîs embaz amo, saro çimon ser amo. Şima pêr û pîya weş û war. Nevzat Kılıç embaz amo, saro çimon ser. Nizamettin Çağlayan embaz amo, ama Nizamettin nizana tu programon virazenî bira, ez texmîn ken. Hend mecal mi çin o ki heqeten ez xo zaf program virazen. Yanî çi ini nuşte ini derg bise çi neşken bono, re re çi nivînen, çi wazeno ku yo şaîr watono çekonê xo woneno, ey nuşton mewonir, çi neşken bonir, pê nehesîyeno embaz. Yeqîn tu hasil ib, ez çirey yo merdim o zazakî binus yo çeku, wi çi fikir ra ben, çi mezheb ra ben, çi çî ra ben, çi partî ra ben, mir ferq niken, ez cir tim telefon ken, ez xwu peywendîyê pê ken, ez vona bîyê vatê xwu vacir. Yanî ez binatê însonu cîya niken, endê vacir. Birawo delal Selahattin Koç, ti xêr amê, Selahattin Yıldız Hoca, Yunus Bulut Hoca. Ez tu ra vac İsmail. İsmail bira, Ramazan Yıldız Hoca amo, ti xêr amê, Ramazan Yıldız Hoca, selam hurmet şima rê. Ez rica kena, belkî şar su tu va qedîyeno, Hesen Hacı Bekiroğlu, ti xêr amê. Ti mir yo waştê mi biyar ca, yanî ena ew karşan id qêrinê Ehm Xêl mir vaci, ti xwu rê hin şên ça şuê yanî. Ez qêrê Ehm Xêl tu rê vono. Ha, heyran Allah tu. Çi şar mi qedîya se, da hewra mi va ina wa çi nîye. O semed, ha. Ez pakir. Ez pak, yo deqa mir müsaade bikir. Tamam. Firat Ali Xoca, ti ma rê dewam kir. We şarj keno pa, ew wextê ti dima wa yo mar qêrinê Ehm Xêl vajêrê. Programa saet û nêm o dewam keno. Ti ma rê jo ti vacirê hetonê şarjê Îsmaîlê zî bidê, ew zî wa çekû vacirê ma programê xwu biyaro pîyeser ewro. Ez beno. Çimanê ser, şima wes be. Serçim weş be. Naskerdene. Ez to se bidî naskerdene. Gule ra nerm, adir ra pote. Muye ra şivik, derd ra giran. Tu kilmê awa de zinarê sûr de. Xele de ze piranê nono ondilî, şer de ze roca xelesbeyayîne. Zimistan de tîjî, amnan de sîye. Ti huyayîşê rojanê tenge, ti verê roşt. Ez to se bidî naskerdene. Ti ze gula verê gonî, biza serê kendalî, çirê xelîlî, zinarê rengênî, henê porê mi. Ez to se bidî naskerdene. Ti lawtîna şewe, kerbîyayîna mi, ti ze zonê domana hînî nêmecet, hînî zerre ra, hînî zerrîye ra vejîna. Ti bîrîna min a harlerzî, hetan kî ez helm bicêrî, ti mi vîra nêşona. Ti wes û war bê, ti wes û war bê. Şima jî weş war. Belê. Aw, Tarî Lola amo. Tarî Lola amo. Xêr amo, çimo ser amo. Xêr amo. Wala. Mi nêdîyo ma. Xêr amo, çimo ser Tarî Lolo zî weş woneno şîran. Evet. Ez ti mi vana, yanî heqetene, Tu va, he. Komo go îtya pîyoron hurmet xo na zon. O, ez pir wazên qêrîye Ehm Xêlî. Ey kaşona, ey kaşona me verdir Ehm Xêl. Heyran Allah tu. Ehm Xêl pîrik min o, ti zon. Ez zona, o semed vona. Zergunayê xeyalun min o welat. Tede akên gulvilî û sosin, tera gêrên zerec û xezal. Tede winên mîrçik û bilbil, Zê şarbêt molî û helawê gawon, zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolyek, kerd vila her yo hêtyek. Nêbi warê qet cihêk. Zê qêrîyê Ehm Xêl ey kaşona, aliqeyî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. Sê qîrnê em. Dûr şin xwu ra, dûr şin xwu ra xeyalon xwu. Kuçon şarî di monen tarî yo tênayê xwu. Cemed besten bîye lehîf xerîbîyê xwu. Hîşar ben talê qirikê xwu. Zê deştê Mêrgmîr aşmê gulûn. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunayê xeyalon min o welat. Heyran Allay tu, heyran Allay tu welat tu. Belê. Tu weş û war. Ina zî wayna bîyer. Tu weş û war. Ez bîya mest, ez bîya mest şima ra. Ti, Firat Elî, Ömer Faruk Ersöz, sêrwonon ma mi kêr mest. Sêrwonon ma yo bi yo şaîr o, yo bi yo welatperwer o, yo bi yo zonşinasno, zon xwu ra hes keno. O meymon ma zî aw qede. Eger vatê şima peyîn esto se, vaton xwu vacênê, şima wazên çekuyê şîîr ra vacêrê, xatir biwaz şima wazên vatê xwu vacêrê, ez program biyaro pîyeser, jo saet û nîyem o ma program de, ez ni program cuwa pê, cuwa ver mi perê denî YouTube neşir kerê, ez eke kopya kena ez ina YouTube kanalî, Gaxan TV. Şima eşkên uca zî cuwa pê sîyer bikirê embazê. Ez ma teşekkür xo zon, ma hurmet xo zon, ina xebatê tu. Ez çî von awirîye wazen ke tarî Lola ho mi ra awirîye wazen. Tamam. O eva jî, yanî en ma tim û tim semê siyaset û îna kedê milet ma ser vindên, xebêr don, evona qey îna senatsal, edebî yönü, hêt edebîyat ya hêt senaat ya binêne in qede xebaton ti dest pêkir se, zê tarî Lola, zê ombazon bînon, zê Mehmûd Arîf, zê ombazon bînon ti yînî, her kes qedeke yo çî bid se, yo reng bid, îtya bid, ci se, îna in senaat ma, in edebîyat û senaat îna ma verd, yo miletê xwu pê bihese, êr sego Sinyagêr kek Elî Firat ma sirasna, in qede ombazon ma bisirase, evon qe xebatêka mehkem bena. O yoz îna ombazêke eşkên edebîyat o mutfaxê, yanî o bingê edebîyat, eg ma bêşk bingê in edebîyat, in zon, o in şar xwu, kultur in şar xwu, yanî mutfaxê yê, o felsefeyê yê ma bêşk bîya zon se, bazı go qede eşkên se, dahanê hol ben, yanî vatê mi eno. Ti raşt vonê, tarî Lola ta ma sêr keno, jo mang cuwa verê, şîîrek zaf weş nuştibî. Wendibî, astor ti dî, astor ti perina. Mi ci rê telefon kerd, mi va ti gerek bêrê program, na şîîr ganî zî ma rê biwanê. Embazî va ez seba xeber dono to, cuwa pê karê ey vijya. Ez texmîn ken dergî mergî vijyay, nat weta çarney. Qismet nibî, ti xwu zonê, birayê xwu sirasnenê, ez her bêrê ma her kes akerdo. Ey gî nisirasnenê, yo binê teqîb bik, program bînon de zonê zaten. Hele hele tarî, tarî semê min a cê yî senat tim haw kueşe do yanî. Cê xwu belî yo. Ena zî vacirê, tim zî eşkera zî vona, tim zî eynî fikir de ya. Belê. Belê. Tabî tarî beno, embaz bîn beno, yanî têna wo tabî, tabî. Her kes, yanî onî zafê, en derheq ser tabî tarî, emegî kedê yin, kek tarî Lola, kedê yin xeyleka ma pîyor pê îşarî û zobna embazî. Yanî en derheq ser, en qede, en senat ser, en edebîyat ser ma bêşk xebaton xwu xwerî kir se, xwerî ra bigir se, ez von qey yo îstîfade yen meydon. Sego qêrqêrê sîyasetî û çî ra se, mi gore in qeyde, danê ez pê keyfweş bena. Nîyozana, belkîna enê mi o qeyde, mi raşt von, ti raşt von, ti zaf raşt von, macîr cîron waşte têna o xizmet bik, ama ez êz yo çî von, senîk ma enî şer hebê pîyeser se, semê ti dî von hêşyarê zon ma û miletê ma o ma yên pîyeser aslında, zon ma o. Aw semeda zî sîyaset ma hetonê xurt nîyeb, ma neşkên şaîron xwu biyar pî het, şewon ruenî, ma tî Antalya nêbiro ya. Welatê ma gereka her ser çer ponc heb şewon ruen, miletê ma biyer şîron xwu, kitabon xwu îmza bikir, bid milet, senatkar biyer dêrê xwu vaj, şaîr biyer kilamê xwu vajir. O semeda her zaza gereka sîyaset zazon iz biparêzir, cir war vecir. Sey zon war vecir. Yanî muhîm awg welatperwer, awg welat xwu ra hes ken, zon xwu ra hes ken, ey bigên vernî. Awg têna sîyaset keno û ço roj tirkî qal ken, çorbeyê xwu tirkî, qawatîyê xwu, taştê xwu tirkî, şomê xwu tirkî nî. Ey yeqîn tu hesilib semê cîya bi qalinikî gurikên. Ez samîmî nivînena. Komik samîmî paşt bidên ci. Paşt çi ya? Cir çapkon bikuên bes a, vaj helal biz bes a. Yanî ez in vajir. Biraw delal, Serdar Ataş ti xêr amê, tarî lola. Ti ey tîya, bira, bî yo çekû yo dêr mar, yo kelamê xwu mar bone, reng bedi programa. Madem ki o qedo, şima hes kên, heton sêr siway zî babêk şima vindena, şima têna hes bikên. Têna reng bidinî gure. Wellahî, bîllahî, tîllahî von ya mon milet id yanî. Ez ona sondon niwona gure nêkena. Milet aw xwu di vona ya xwu mon. Ez sêr siway saet 7 ra wurişta wi, hetonî mi program ker a, zî ma deqe nibineta. Beka en kêm 10 însono ma ra xeyftîya kar ker, xebat ker, yo pera ez têna mi kinc rut, perdê rut, ez xeyftîna waxt mi çin, îzin guret, ini ker, aw ker, Îbrahîm Xoca gerek program bid bîn, niweşib neşka biyer. Yê ra, itya ra, ija ra, hema heton sêr siway, siway şina gure, heton sêr siway şima vaj, ma cî cîro xizmet idi, ma zon ma ser qal bik, ma lengon çînê yo bînon zî ez honc vindena. Nermin ma nêçînên, ez vona ma yone şiîr biyar cî yo û ma, ti musade bikir se, em von qey êr, eger çek, ço yen se tabî kî, o gure tutlen ti mi musade bikir se, şarj mi munen se ho qedîyen, ho qedîyayîş do. Tamam. Semed ra tu ra musaadeyê xwu biwaz se ben se, eger yo çînî ben se, tu wazen ez kêkî zî vaj tu rê, kêf tu zon. Tabî, tabî. Çekuyo vajir, wa çekuyê tu program vejeyîş tu bir. Ama vona vona, tarî wazen biyer yo, en kêm yo şîr mar bonir se, wa kamerayê xwu bişo. Tamam. Tamam. Mepers keko, mepers. Zêr vêşayo bar girûn o ez. Eywinê mîr dalpên kederî û elêm. Dej rêjen nequrê qelemê mîr, şaîr o ez. Xec desti Sîyehmed, kej dima dewrêj. Aqilaşnen vora serdin nêcêmdon. Adîr xwu di vêşen kuera şim, pêrîn verd filîk kuerte o ez. Mepers keko, Elîşêr û Zarîfa, Yado Têlî we nîdarên girûn, ko sipî sîya girêdo şêx dima, mîyonî palaxe ra dûnarîye, çuley guzligûn Rençber Ezîz. Mepers keko, mepers. Mepers, tera mek derdo, qunciko tarî di munen, leto vêşeyî kijik mîrî heyen. Çimûn Evdalî ra vînen çerxê felek, tem ho cêrîyen, Îsmal o ez. Mepers keko, mepers. Ça ra dest pêkîr, sera bêrz, dêj Husên zîl don xwari ra. Kerbela ra wet, meydon Xarpêtî d êrzyen pêser zê kuelûn. Qelem dîyena ta, sêr vîyerên emir ra demir. Mird nîben zulum, Husênî zîr kên serbar. Wurzen we buek cumyerdon, rumen kulsî ser, weta don celad, uca d vajyena qalê cumyerdî. Însonîyet binid munon, hemaz o tim. Wey heyran. Mepers keko, mepers. Hewê pakêyen, wey diyena welê mi. Hona nîşin adîrî yin munen, munqalê mi di vêşen, şaîr o ez. Teresîye ver çot nêben, gilê mazêrî yo ez. Teqen kulmî yen zon, helbestwan o, şaîr o ez. Mepers keko, mepers. Mepers, Îsmaîl o ez. Îsmaîl o ez. Saeta weşe. Ez heyran alay tu. Bo mi ra tarî von se ha. Von aw meshef, aw meshef von. Ena şîr ra dim ez neşken şîrê xwu bon herhalde. En mi fom kerd. Mi nêwendî. Yo roj. Ez, ena, yanî ena şîîr ke ma met ken, teşekkür kena. Yanî ena şîîr de, evaj her çî ma şima ra musê, her çî, her ca ra cê çîk ma musê ma arda ci yanî. Belkî na barê şima pîyorin te esta, barê yîz te esta. Yanî eyna vaj, ez teşekkür kena qey ay metîya. Ez layîq nîya. Ayna vaj. Wela ez aw mishef, aw mishef. Tarî ini derheq zaf zekî yo merdim. Qalê mi, mi fek ra guret, îja nuşt, da mi wendiş. Belê. Ez şima ra hurmet xo na zon, tek peyînir, kek Tarî riz, ay bînon riz, kek Silêman îtya, Qaraman îtya, ez zona Mehmud abi îtya, Îlhamî abi îtya, pîyorin riz hurmet xo na zon. Ez tersena, ez a qerxilena, şarj mi o qedayîş do. Ez qayîl nîya îna tarî, îna şêr, wa saygısızlığı nîya virîyo. Çimon mi ser, sarê mi ser, saro çimon mi ser, ermon mi ser. Ti can û ciger, ambazo delal. Ti weşî amê, xêr amê, selamet sinî amê, aw qidis xêr û selamet şi. Ma, qêl ma, tim zaten pîya don bîrê. Êr teke xatir xwu ma ra wazên, ma ê pîya ti reyna zî, reyna, hetûn reyna, çimon mi ser amê. Çimon mi ser, Huma xêr weşî bi. Înşallah rojek ma por tor tarî lola ez yo bîn gên. Înşallah. Înşallah. Huma selametî de pîyorin hurmet xo na zon. Hurmet hêt ma hêt tu ra. Ez çiqedê ti mi vej, ulan nîzona bî. Ez tu vejir, a mi tu vet, ti xêr amê, reyna zî çimo mi ser amê. Firat Elî Xoca, ti mar eşkenê çekuyê şîrê xo biwanirê, ama reyna zî ez voni, ti eşkên tarî lolo kamera bişaw, ma rê yo şîrê xo biwanir, sêrwan iz xeylek êst, pîyer yo yo ercîyayê. Ma Firat Elî guştarê bikirê, kamera mêse ma gên. Ma o qidi qapat kenî înşallah. Tamam. Vengê mi yeno herhalde? Rind yeno. E, rind. Ê ki ma temaşe kenê, selamê xo ruşneno. Ez şîîr erdime vejîno, wext bîyo herê. Tîjî herhalde erdim êndî cêna. Program okey. Belê. Danme ca. Na mi domantîne de astor mi, astora ra zaf hes kerdene, xeylî jî astor vaznene serê dîna ra jî xeylî gino wara. Sewtan daye mi nivîsnabî. Astorî. Her roje tayê de bîn mi ra benê dûrî, vengê ninganê astora. Ze hewnê şewa vengêno têvanê binê harda ra. Kotî jû deşte bivênî, ze va verê çimanê mi ra vêrenê ra astorî, asparî. Kila sera kila, vay sera vay, hewra sera xeyalî, xeyalê barî benê berz, ze qilmê hêlmî fir danê. Kotîya cila min a pemîye, roja min a newîye. Nika kam mi rê ano domantîna mi, kam mi rê keno zeyn astora min a kimete. Mevinde vazde astora mi, mevinde, mevinde astora min a rindeke, mevinde vazde, gere ma o zerkê şodirî, pîya xo biresnîme welat, vazde, mevinde. Ti wes û war bê, ti wes û war bê Firat Elî, ti reng da programê ma, etya ra hetonê Îzmîr, uca ra hetonê Gimgima rengîn, selam û kilam. Aleyküm selam. Herkese selam. Çimonê mi ser, xeyr amê, selamet. Ez kî vajîrê to, cenabê to, cenabê Îsmaîl Bay Temur û Ömer Faruk Ersöz, şima jo programo aw hend rind weş ma mes kerdî. Heq, Xizir û Huma ini zon biresno hetonê ki însanet bibo, hetonê aw çax dewam bo înşallah. Înşallah. Ma pîr, înşallah. Ma pîr û pîya xatir xo biwazê, xatirê bi şima pîrûnê pîya her rojê semê bindarîyê zonê ma Zazon id, jo roj ez wextê xo dono ona programê ganî, sobna zî 24 saet o wext xo dono kar û gurê zon ma û miletê ma. Hetonê şemê ma ya verde înşallah, bimonê weşî de. Bimonê weşî de, xatir be şima. Xatir be şima, Huma bido rahatê.